Ngoten bangun niku badhe kapundhut niku teng sarang seneng banget. Ketok seneng badhe haji. Ketok bahkan ada santri yang disuruh mendoain sebelum berangkat. Dongakno teng aku. Yes, mati ini Mekah. Awalnya itu sudah kayak terencana. Saya itu tahu betul, wong saya beberapa hari sering kepanggil. Bahkan jadi uang itu, ini sisi lain yang mungkin jarang diekspos di publik. Beberapa uang itu dititipkan Gus Babus, Bab putra barepe Mbah Mun. Dawe beliau, bab duwe iki nak aku teko balenon nah. Nak aku ora teko bagi dengan bocah-bocah. Beberapa hal yang terkait keluarga itu kan ya sudah seperti itu kayak semuanya terencana. Beliau sering cerita nak mbah-mbah kabudut dina Selasa. Yang saya kenang itu guyone beliau gini. Guyone ku apik kabeh. Aku nak mati Selasa, berarti aku ulama. Biasanya ulama iku mati Selasa. Aku wis Selasa setu padha wae ora ono pengaruh. Wong ora ngarah darani ulama. Iki maksudnya tema ulama. Aja kowe terus njaluk mati Selasa, ora ono pengaruhe. Maksudnya iki bakasan ulama, senengam kok madak-madakno barang ra padha. Aku nak mati Selasa, berarti pangeran nganggo ngalimku. Maksudnya nganggo status alimku, cuma beliau wong ora ngendikan ngoten. Maksudnya ora ngendikan status. Aku nak ra ono Selasa, berarti aku ulama. Nak aku matine Jumat, berarti aku wali. Aku bantah, ra penak kabeh. Iya. Jadi artinya gini, betapa husnudzane Mbah Mun mbek pangeran. Jadi mati Selasa ya statusku ulama, mati Jumat wali. Nah, gue mau mati. Nah, gue bareng mati Selasa ya mati. Mati Jumat wong enti moderani mati. Malah nak mati munyakang jam 11 malah togo-togo wae Jumatan mati barang kok. Jadi semua ora jelas iki koyo kowe ngene penak malah. Mati ya mati wae maksudnya. Lho kula tenan, kula niku setiap maca Said Abdul Al-Haddad itu mesti eling yai karena zaman itu sebelum beliau wafat, Said Abdul kabudute kan Selasa. Said Abdul Al-Haddad sing masyhur kutub itu kabudute dina Selasa. Mergo Allah gawe gunung itu Selasa. Allah gawe gunung Selasa terus beberapa ulama kabudute napa? Selasa. Mergo ulama ibarat napa? Gunung. Dan itu Mbah Mun termasuk Mbah Lukman kadang kabudute Selasa. Tapi beberapa keluargane Mbah Mun kata-kata Jumat. Jadi keluarga besar Mbah Mun mboten Jumat. Selasa. Nak kula ora milih dina gara-gara mau. Aku anut kowe wis. Aku anut kowe mati ya mati wae ora usah ribet apa. Enggak usah ribet. Jadi orang-orang gitu bapaknya kapundhut itu tertib beli beras dulu banyak terus marani kula teng Jogja kan boyong. Sejak 1 bulan apa 2 bulan bapak mriki ini marani kula kan boyong sampai sowan Pak Zeni Dahlan pamit no kula boyong. Jadi matine wong pilihane pangeran itu tertib. Kalau ditukokno tanah, nggih omah sing kula geni sakniki tanah sing tumbas sebab. Sik sempat tumbas watu bangunan, watu pondasi. Bertakoki tangga-tangga ndamel napa iki? Nggih omah bahak. Omah sing kula geni watu pondasine cek tumbasane bapak, termasuk beberapa pintu. Pintu niku sing ndamel niku tesih bapak. Nggih pamit nggih. Nggih rileks ya santai ora tau bakas kapundhut tapi. Ngoten terus kapundhut. Ora koyo kowe mati bludas gak jelas. Awas kan amati ngono, gak keren apa? Wingi cek ketok kok saiki mati. Kenangane tanggane mau ngono tok. As. Gak tertib blas ya. Maksudnya zaman ning donya ora tertib kok kegawa nganti mati ku cek ora tertib. Imam Ghazali lho keren. Mulang fikih terus, sepuh-sepuh mulang tasawuf. Nah, hari sing ape kabudut tu Kemis, iku moro pasar cara Indonesia pasar. Tuku kafan. Dikekno adike jenenge Mas Dudin. Cung iki kafan. Nggih Kak, tak pikir apa kafan dia terus subuh. Bar subuh terus wiridane iku lucu. Biasanya kan umumnya wiridan kan muni subhanallah alhamdulillah nek gak wiridan ya Allah. Arido bil intiqal ila mulkika wa ila jarika mun Gusti kula mun ridho mun ridho balik teng jenengan ridho terus kabundut. Dari adik jadi oleh kakak tekan kafan mbok tuku dhewe. Lha iku sing lucu saking kabudut Imam Ghazali itu. Dulu kan dia ada WA anak koyo Mustofa iku serawali di WA barang wis. Utawa wis medun misalnya tetep wali wis medun. Nah Ruhin wis medun suwi duwe WA-ne lho. Duwe WA-ne luwih apa? Suwi.
Iku kanca-kancane Imam Ghazali, iku cara Imam Ghazali kan kabutune ning tos iku nderek Iran saniki. Tapi coba arani Imam Ghazali Syiah, mboten riyen dhisik ahli sunnah to. Tos niku kanca-kancane sing perjalanan ke Imam Ghazali 3 hari itu enggak ada yang terlambat datang. Saya ulang lagi. Jadi misalnya kamu dari Imam Ghazali Senin gitu atau Jumat gitu. Kanca-kancane sing ke beliau harus 3 hari itu enggak ada yang terlambat. Imam Ghazali di antara pesannya yang adike, saya jangan sholatin kecuali datang orang ini. Saling nyebut si A, si B. Itu wali-wali kutub, orang ini. Dia mikir, waduh itu kan antar negara apa? Ulama itu kan antar negara. Tapi tenan, waya Imam Ghazali setelah lucu nenek tekane yo pas bar wis siap disolati. Berarti kafani disolati mereka datang. Jadi kancane bareng teko. Lah jenengan kok metu. Tolong dina wingi pamit aku wong itu. Repot masa wali-wali kacau. Kacau tenan. Orang gue ayo sok. Yakin apa niru ya. Ngabari sih tadi. Kok yo. Kayak iso ngono, ora ngarah sebetulnya serang ngarah. Jadi yo saya santai. Oh ya, pemenang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mas Nabi malah luwih tertib meneh sampai. Lha malaikat enten-tenan ora kanjeng Nabi gak kondang tapi. Jadi kanjeng Nabi PK Bundut itu Israil wis ning kono. Sik ngenteni aku Fatimah rung rene. Fatimah teko. Ngentikan. Gue malaikat Israel konten-tenan ra gelem, semangat. Jupuk gue semangat malah. Males. Ning donya ngrameni jupuk bar wis. Aja Nabi banget tertib, ra trimo tertib banget tertib. Israel itu teko ora wani mlebu. Akhirnya Jibril dulu, Mikail dulu. Beliau ngendikan tentang umatnya, tentang sholat, tentang semua yang terkait maslahat agama dipersiapkan betul. Nabi gak pernah mikir dirinya, mikir kelangsungan umat, kelangsungan sholat. Terus supaya perlakuan terhadap perempuan baik An-Nisa al-ummati as-sholat terus. Ketika Sayyidah Fatimah datang, Fatimah nangis. Bareng nangis senangnya Sayyidah Fatimah karena tahu abahnya mau kabudut karena beliau di belakang di depan ketemu malaikat Israel itu siapa abah itu Israel nangis Fatimah. Tapi ketika Sayyidah Fatimah nangis, Sayyidah Fatimah guyu nara putrane Nabi Raisa. Ya Fatimah, absyiri, kamu harus senang. Fa innaki awwalu ahli baiti luhu konbi. Kamu harus senang karena kamu orang pertama dari keluargaku yang menyusul saya. Sayyidah Fatimah seneng banget. Karena beliau akan secepatnya wafat. Kue itu kadang meh mati. Bocah anak rawali wis repot kandhanane angel. Sayyidah Fatimah akhirnya gue seneng. Terus betul, Sayyidah Fatimah itu hanya 6 bulan min wafati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mau 6 bulan. Akhirnya, tapi Sayyidah Aisyah itu orang yang luar biasa pinter. Sayyidah Aisyah pas itu kan ya di kamar tapi kata Sayyidah Fatimah kan kenangannya beliau kan jadi Sayyidah Fatimah Aisyah sebenarnya di situ tapi Nabi bisinya itu langsung ke kupingnya Sayyidah Fatimah sehingga Aisyah tidak dengar. Ketika Rasulullah wis wafat macam-macam Sayyidah Aisyah tanya, apa hal yang menjadikan kamu pertama dibisiki Nabi nangis dan kemudian kamu tertawa? Guyu. Jadi Sayyidah Fatimah cerita, beliau memberitahu saya kalau gerah ini adalah gerah sing dadekno beliau wafat, maka saya nangis. Dan kabar kedua saya dikasih tahu bahwa saya orang pertama dari keluarga yang menyusul, maka saya senang. Itu maka apa yang diriwayatkan kelompok-kelompok yang nyuwun sewu yang macam-macam bahwa Sayyidah Fatimah dan Aisyah itu ada sesuatu, itu enggak benar. Ya kalaupun ada sesuatu ya biasalah bawaan perempuan, tapi semuanya itu enggak seserius yang dibayangkan mereka, paham ya? Karena nyatanya apa? Sayyidah Fatimah di BCI Nabi itu rawinya itu Sayyidah Aisyah. Kayak apa mereka kalaupun ada masalah ya bawaan sosial biasalah jenis kumpul. Tapi enggak se ekstrim yang dibayangkan orang-orang. Ini Sayyidah Aisyah meriwayatkan itu dari Sayyidah Fatimah dan Fatimah secara legowo menceritakan itu kepada Sayyidah Aisyah. Sehingga kita tahu beberapa riwayat itu malah anak Aisyah an Fatimah. Kayak apa luar biasanya para pilihan-pilihan Allah Subhanahu wa taala. Dan tentu Nabi dipilihkan keluarga yang super
baik keluarga yang faktor putri, habaib, faktor zuriyah, maupun keluarga yang faktor didikan Nabi kayak istri, maupun keluarga yang bawaan umat binaan Nabi kayak para sahabat dan semua umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ila yaumil qiyamah. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhan